Иахьа ҳа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху ишәыдаагало, уи Аԥсны иқәынхо зегьы ринтересқәа аанарԥшуеит. Аԥсуаа ҟамлар Аԥсны, Аԥсынгьы ҟалашьа амаӡам. Аԥсуаа еиқәҳархоит ҳәа ҳалагар, аԥсуа культурадагьы еиқәзырхо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Акультура разҟгьы, ажәлар рразҟгьы акоуп. Ажәлар аныҟам, ркультура ыҟаӡам. Акультура аныҟам, ажәларгьы ыҟаӡам. Абри, нас ари хара ицоит. Ауаҩи акультуреи шеимадоу даараӡа иҵаулоуп, даараӡа ихадоуп. Убри еилкаара ҳуаажәлар рыхдырраҟны акәым, иара аҵарауаа ҳхдырраҟынгьы ианыԥшӡом. Макьана еилкааны абри ҳамаӡам ҳара аԥсуаа. Аха уи ада ԥсыхәагь ҳамаӡам. Абри еилымкаакәа ҳхы хара ицо, ҳхы еиқәырхашьа ҳамаӡам, даҽа мҩак ҳамаӡам. Анкьа Урыстәыла ҳанадыԥшылаз, ҳахьӡгьы ҳахьмыӡӷгьы Урыстәыла иабар акәын. Асовет ҳәынҭқарра аҟны ҳаныҟаз, ҳахьӡгьы ҳахьмыӡӷгьы асовет ҳәынҭқарра иабон, асовет система иабон. Аха иахьа урҭ уҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иахьа хазы иҟоу, зхы иақәиҭу, исуверену ҳәынҭқарроуп, жәларуп ҳәа абас еиԥш ауп ҳшыҟоу. Ҵоуп, Урыстәыла ҳацхраауеит, ҳақәгәыӷуеит, ҳшәарҭадарагьы ахьчоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, аха абри ҳара ҳаԥсуаа ҳхеиқәырхара азҵаара Урыстәылагьы изыӡбаӡом. Ҳара иаҳмыӡбар. Урыстәыла иалшоит ҳахьчара, аӡә дҳақәлар, мамзаргьы ацхыраара ҳанаҭоит. Аха ацхыраара иҳаиҭогьы, ахьчара иҟаиҵогьы, уи иаанагаӡом ҳара ҳаԥсуара кажьны иахьа амал ҳшашьҭалаз еиԥш, абас ԥхьаҟагьы амал ҳара ҳзыҳәан ауаҩы иԥсы аԥсуа иахьа убри дашьҭалан дацрымҵааӡо дандәықәла, ихы ҭаирхоит. Ауаҩы иԥсы убыс дыҟоуп, ихеиқәырхарагьы илшоит, ихаҭархарагьы иара илшоит. Шаҟаҩы адунеи аныӡаахьада? Уажәы иахьагьы аныӡаара амҩа иқәу ажәларқәа рацәоуп, ҳаргьы убра ҳархыԥхьаӡалоуп. Аԥсуара ҳзеиқәырхар, акультура ҳзеиқәырхар, уи ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа рымацара азы акәӡам, Аԥсны инхо зегьы рзы иаҭахуп. Убри аҟынтә, ари, нас абра сара жәақәак зҩын ианысҵеит, аха аԥхьарагьы аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара иахьа ҳазлацәажәо абри ахи аҵыхәеи акультуреи ауаҩы шеимадоу. Ара иҟоуп економика, ара иҟоуп ԥсихологиа, ара иҟоуп акультура, ара иҟоуп адоуҳара, ара иҟоуп ахәыцра, ара иҟоуп ахымҩаԥгашьа. Ауаҩы ихы дшазнеиуа, даҽаӡәы дшизнеиуа, абри зегь зыӡбо акультуроуп, аҳәынҭқарра уи иаӡбаӡом. Аҳәынҭқаррагьы иаӡбо ыҟоуп, аха акультура иаӡбо, иҟанаҵо аҳәынҭқарра иазыҟаҵаӡом, амаалықь диир, акультура дааӡароуп дуаҩны дҟаларц азыҳәан. Аха ауаа рҟны, акультура змам ауаа рҟны дҟалар дыԥстәхоит. Амаалықьы дҟалоит абга еиԥш ихы мҩаԥиго, мамзаргьы даҽа шәарахк еиԥш ихы мҩаԥиго уҩыза аҿырԥштәқәа ыҟоуп иахьа. Аԥсҭазаараҟны реалла иҟоуп, ахәыҷы амаалықь ауаа рҟны, аҭаацәа рҟны дҟамлакәа, ашәарахқәа дырзынхар, дара рыԥсҭазаашьа иаргьы ишьҭихуеит. Изхысҳәаауа иахьа, ҩаԥхьа сазыхынҳәуеит, иахьа ҳҟазшьа даҽакала иҟалеит. Аԥсуа изыҳәан амал рҳара, амал ашьҭалара хьмыӡӷын, уажә аабыкьанӡа. Абра нас цитатақәак сшәызрыԥхьоит. 19-тәи ашәышықәсазы Британиантәи Урыстәыла Кавказ иаашьҭыз аԥшыхәра азыҳәан Џьон Белл ҳәа дыҟан, аԥшыхәҩы. Ауат иажәақәа абас рҳәоит. Что же должно быть показателем совершенства в системе общественного устройства? Его слова, его вопрос. Отвечает: безопасность граждан, степень их благополучия, не так ли? На Кавказе такие порядки в системе, какие не встретишь нигде в мире. Население не обременено налогами, у них нет регулярной армии, ни судей, ни прокуроров, ни заключённых. Полиция и тюрьмы тоже отсутствуют. Образ жизни этих людей в общественных местах безупречен. Они сами определяют границы своей свободы. Вот абри 19-тәи ашәышықәса азыҳәан абри гәеиҭеит, абри иҩит. Иахьа шьҭа абри ииҩыз усҟантәи аԥсуаа рхы шымҩаԥыргоз иадкылан ҳхы ҳахәаԥшыпи? Мамзаргьы аурыс ишԥеиҩуаз, аурыс ихаҭа арахь деибашьуан. Аурыс генерал, аинрал Дубровин ҳәа дыҟан. Ҭоурыхҩцәа ибзиаӡаны иӡбахә рдыруеит, ираҳауеит. Ишԥеиҩуаз уи? Дышԥарыхцәажәеи Кавказаа? Каждый оборванный горец, сложив руки накрест, или взявшись за рукоять кинжала, или опершись на ружьё, стоял так гордо, будто был властелином вселенной. Во всём видны гордость и сознание собственного достоинства. Иабаҟоу убри уажәы иахьа ҳара ҳаҩныҵҟа? Уи ауаа рҟны ҳанцәажәо, ҳақәгыланы иҟоу зегьы ҳҳәоит, ҳазлаҟам ауп иаҳҳәо. Ҳазлаҟам, ҳара иаҳтәым алоуп, ҳхыӡыр аагоит ҳәа иахьа ҳаԥсҭазаара ҳашьҭалеит. Ани ихароуп, ари ихароуп ҳәа инеиқәыжь-ааиқәыжьуа абас ҳаауеит 30 шықәса. Ҳара ҳаԥсҭазаара ацәшәаара ҳара ҳаҿуп иахьа. Ари аргамоуп. Абра нас исҳәоит даҽа хшыҩзцаракгьы абри аганахьала. Уигьы рацәак аилкаара аҭахӡам, еилкаауп, лабҿабоуп, аха иҳаздырӡом, уигьы ҳаздырӡом. 20-тәи ашәышықәсаз, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәсаз, ҳара иҳаман аинтеллигенциа, аелита дуӡӡа ҳаман. Ҳахьӡ хара ицахьан, иахьа ҳашԥаҟоу? Иабаҟоу ҳпоезиа, иабаҟоу ҳлитература, иабаҟоу ҳартистцәа, дабаҟоу, ишԥашәасҳәари, ҳтеатр аҟны Отелло ибжьы иҩныҩуан, Иаго ибжьы иҩныҩуан, Дездемона лыбжьы иҩныҩуан, Ражьден дабаҟоу? Иҟоу аԥсуаа ҳазҿуи? Ҳлитература ҳазхьаԥшуам, ҳтеатр ҳазхьаԥшуам. Седро сахьаҭыхыҩцәа роума, егьырҭ роума, архитектуроума, закәызаалакгьы шәахәаԥш ҳақалақь аҟьамсар ишагаз, ԥхашьараӡами ҳа ҳзыҳәаны? Ари ҳҭнықалақь акәзар, аԥсуа ҩнаҭа акәзар, аԥсуа ҩнаҭа ашҭа зегь реиҳаӡа иԥшӡаз акәын, иахылаԥшуан аԥшәма ԥҳәыс раԥхьа иргылан лашҭа лыԥсцар акәын. Ус акәын ишыҟаз, ус акәын ишынхоз. Аԥсуа ажәытә иӷарны инхон, аха аԥсуа имаҭәа, ихымҩаԥгашьа дышеиҿкааз иџьаршьон Европантәи иаауаз зегьы, Урыстәылантәи иаауаз зегьы. Иахьа уажәраанӡагьы ус ҳџьаршьон. Иахьа, нас, абри аҩыза ашәарҭара ҟалеит, ари зегьы иахьа иаҳзыӡбаӡом, уаҩы ҳазалацәажәаӡом, иахьа ҳамш азҵаара иаҳзықәгылоу акы заҵәык ауп. Ҳашԥахәаԥшуеи аԥсуа культура? Ҳашԥахәаԥшуеи насгьы хәшьарас иаҳҭои иахьа аԥсуа культура аҭагылазаашьа? Абри хара ҳазнагоу, мамзаргьы ҳақәӡаара ҳазааигәахо? Абри ҳахәаԥшны ахәшьара шьақәыргылатәуп зны. Убри ашьҭахь даҽа зҵааракгьы ыҟоуп абраҟа. Зҵаарас иҟоу убриоуп. Иҳалшои ҳара абыржәы абри иахьа еиқәшәаз, иениаз абраҟа нас хар змам ҳәа иахьа иԥхьаӡо ауаа абра шәтәоуп. Ҳара иҳалшои хаҭала абри аус аҿы шьаҿас иҟаҳҵарц? Иҳалшои? Ҳазхьамԥшып абраҟа, ишԥашәасҳәари, аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, ажәлар роума, ажәларгьы жәларуп, урҭ иахьа нас, урҭ иахьа аҭакԥхықәра даргьы ирыдуп, ҳәарас иаҭахузеи, ажәларгьы аҭакԥхықәра рыдуп, аха абри аҭакԥхықәра амилаҭ реиқәырхараҟны аҭакԥхықәра зду раԥхьа иргылан, ҳәарас иаҭахузеи, аиҳабыра роуп, уи ауп аиҳабыра залырхуа, изаԥырҵогьы уи азоуп. Аха аиҳабырагьы, ҳара, иара ҳара ҳҟны акәым, иарбанзаалак аҳәынҭқарраҟны аиҳабырагьы зегьы ирыӡбаӡом. Зегьы ирзыӡбаӡом. Еиҭах исҳәоит, акультура иаӡбо аҳәынҭқарра иазыӡбаӡом. Убри аҟынтә иҟаҳҵарц иҳалшои? Ишәцәызӡом абраҟа абас еиԥш иҟоу ацәажәара, џьарамкәа, ҩыџьарамкәа сара сақәшәахьеит, схаҭалагь салахәым, абас еиԥш агәаанагара ыҟоуп. Иҟалап, иаҭаххар, аинтеллигенциа рконференциа Аԥсны имҩаԥгатәхар. Аинтеллигенциа анеизаага, аизгара аус анапы аркха, аиҳабыра рхаҭарнакцәагь неины иалатәазароуп. Ҳажәлар рхаҭарнакцәагь неины иалатәазароуп. Иалатәазароуп, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагь иалатәазароуп. Аԥсны инхо, Аԥсны азыҳәан атәылауаҩ ҳәа изышьҭоу рхаҭарнакцәа алахәызароуп. Абас еиԥшгьы агәаанагара ыҟоуп. Избанзар, ашәарҭара мыцхәы даараӡа иаҳныԥшуа иалагеит. Ари иахьа зхы зыҽкынҵа, зыхдырра шьҭаҵаны амал иашьҭоу уи ибаӡом. Уи иаҳаӡом, изеилкааӡом, иҭахӡам уи еиликааргьы. Вот, абриоуп ишәасҳәарц исҭахыз. Аԥсуа культура акультурақәа зегьы реиԥш рхатәы мҩала иҿиоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аилкааразы ҳазхьаԥшлароуп аԥсуа жәлар ркультура-ҭоурых формақәа, урҭ раларҵәашьа, рыҿиашьа, рышьақәгылашьа аҭоурых. Ииасыз амш аҭоурых иахәҭакны аҟаҵараҿы, уи аҵакы аарԥшраҿы, раԥхьатәи аҭыԥ аҿы иаҳаргылоит амассатә информациатә хархәагақәа рҭыԥ. Зегь реиҳа аҵакы змоу факторны иаанхоит аҳәынҭқарра аҭоурыхтә ҿиараҿы ажәлар ретнос акзаара, иара убас даҽакы иаламҩашьо аԥсуаа рдунеиқәыԥшылара, акультура агәыцә. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, ажурналистика ахықәкы хадақәа ируакуп аҭоурых азхьаԥшра, рефлексиа ҳәа изышьҭоу, абиԥарақәа реимадара. Аимадара шьақәгылозар ауп аҭоурых шьаҭа мырӡкәа, адокументқәеи афактқәеи имҩаԥысуа ахҭысқәеи рыла. Урҭ зныруа ишдыру еиԥш, агазеҭқәеи адокументқәеи архивқәеи рҿы иҟоу аматериалқәа роуп. Аха ҳара аԥсуаа урҭ ҳнапаҿы роура аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Ҳархивқәеи ҳбиблиотекақәеи зныкымкәа ирбылхьеит, иаанхаз рӷьычхьеит, даҽакала иуҳәозар, ҳҭоурых изныкымкәа акультуратә геноцид азыҟалахьеит. Ҳҭоурых ашьақәгылара ҳашьҭазар, ҿыц ишьақәыргылатәуп ҳархивқәа. Ҳанбанӡаҟоу 20-тәи, 30-тәи, 40-тәи, 50-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа аамҭазы Аԥсны иҭыҵуаз агазеҭқәа рыда рыҭҵаара ҭагылазаашьа ыҟамкәа? Урҭ агазеҭқәа ҳамаӡам. Ҭоурыхла зынагӡара алмыршахаз, иахьа ареконструкциа хымԥада изызутәу амассатә информациатә хархәақәа ҭҵаарадыррала анагӡара амоур, ҳаамҭа рыцҳашьарак ҟамҵакәа ҳарблаҟьар ҟалоит. Аетностә традициақәа рформақәа ҟалароуп ажурналистцәа русура зегьы шьаҭа хаданы. Аԥсуа жәлар ркультура ихадоу анормақәа закәанла ишьақәыргылатәуп. Аҳәынҭқарра хьаас, гәҭакыс изҳамаз, убри ахархәарала милаҭтә ҟазшьа змоу апроблемақәа рыӡбара. Абызшәа, акультура, аҿиара, ахеиқәырхара, урҭ азҵаарақәа рыӡбара азыҳәан иаҭаху анхара-анҵыра аиҿкаара. 30 шықәса рыҩнуҵаҟала абри иахьа ҳаԥхьа иқәҳаргылоз анагӡараҿы акры ҟаҳҵама ҳәа уазхьаԥшны уахәаԥшызар, уи аҩыза агәаанагара узцәырҵуеит. Ҳара ахақәиҭра заҳҭахыз, иахьа уажәраанӡа Олег Нестор-иԥа ишәҳәаз ажәа сақәшаҳаҭуп. Иаҳзеилымкаазшәа, уи ажәа аҳәара хәыҷык ишыхьанҭоугьы еилыскаауеит, аха ус аҭагылазаашьа ыҟоушәа сгәы иабоит. Абри ҳхақәиҭра аҳәаақәа иахьа, ҩажәак рыла иуҳәозар, амал арҳареи сара сыԥсадгьыл аҿы сзеибашьуаз сара исҭаху аҟаҵареи рзыҳәа абасшәа аформа шьҭнахит. Уигьы ус изыҟалеи ҳәа узызҵаауада, мамзаргьы уи аӡәы иҟаиҵараны уақәгәыӷуазу, уара ухала иҟауҵарц ухаҵа уҭозма, абраҟагьы еиҭа аиҿагәылара ҟалеит. Убри аҟынтәи иахьа ҳара, иахьа уажәраанӡагьы аҭак ҟаҵатәны иаанхоит, иззаҳҭахуи ҳара аҳәынҭқарра асистема аԥҵара, изаҳҭахузеи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра, уи амилаҭтә проблемақәа рыӡбара иазкымзар, раԥхьаӡа иргыланы ахыԥхьаӡара, ҳа ҳхыԥхьаӡара аизырҳара амҩақәа рыԥшаара, иҩбахаз, урҭ иеизаз ажәлар ари аҳәынҭқарра ԥызҵо излацәажәо абызшәа, ахԥатәи уи абызшәеи уи ажәлари идырҿио акультура, алитература, амузыка, еиқәдырхо рҵас, рқьабз, рыԥсуара ҳазҿу, абарҭ зегьы амахәҭақәа зырҿиаша аҳәынҭқарра. Аха ажәа аҳәынҭқарра уи махәҭала иеиҿартәоу, уи назыгӡо хьыӡҳәала, уи аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз аусбарҭақәа, убарҭ рахь уанлыбаалак, уи знапы иану даҳәо уанҵаауа, убраҟа ицәырҵуеит, хымԥада, проблема. Изыҟаҵами ҳәа ҳазызҵаауада? Ара Олег Нестор-иԥа ишәҳәеит, иҳалшои ҳара иахьа ҳәа. Аидышшылара ҳалшо. Абри аԥсраҿы ҳнеины агәалсра ажәа шаҳҳәо еиԥш, абри ҳастолгьежьқәа, ҳаиԥыларақәа, аидышшылара, ҳара иаҳҳәо изаҳауа ауаҩы даҳҭахуп. Изаҳауа ҳәа сызҿу убри маҵурала знапы иану, закәанԥҵарала ҳаиҿызкаарц, издызкыларц зылшо, урҭ аԥҟарақәа ҳадызкыларц зылшо. Зганкахьала иашаҵәҟьаны аԥҟарақәа азакәанԥҵара ҳара ҳзакәан хада иануп. Адунеи аҿы изхаҵо аԥҟарақәа зегьы. Урҭ ҿыц ҳа иҳазыҩуам, иҟоу ҳадаҳкылеит. Аха убри аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳара ҳанхара-ҳанҵыра аҿы абри амилаҭтә ҟазшьа змоу апроблемақәа рықәгылашьа аҽақәыршәареи урҭ рыӡбара амҩақәа рыԥшаареи. Вот абра, абри, абрахь ҳанныллыбаалак, сгәанала ицәырҵуеит апроблема. Уажә иаҳҳәап, аԥсуа культура аԥызҵо ахәышҭаарақәа, уи иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, уи аҟазара иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, ахореографиа иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, ара акьыԥхь аӡбахә иҳәон, акьыԥхь аҿы, амассатә информациа ахархәагақәа рҿы иаԥырҵуа акультуратә ҭынха, уи амилаҭтә хықәкы, амилаҭтә ҟазшьа иахьынӡарықәшәо. Урҭ ахәшьара рызҭарц, иҭызҵаарц зылшо. Абри аганахьала, хымԥада, атеатртә қәгылароума, ателехәаԥшратә премиероума, ахореографиатә қәгыларҭоума, мамзаргьы инагӡоу ашәоума, иҭыху акинофильмоума, ахәшьара азҭо, уи ахҳәаа азҭо, алитератураҿы икьыԥхьу аҩымҭақәа акритика зыҟазҵо, абарҭ ахырхарҭақәа зегьы иахьа аӡәы адҵа ҳаиҭаны ишәымҩын, иҟашәымҵан ҳәа ҳаиҳәозшәа иҟоуп. Ну, ари ҟалап, уи нас еснагь ирҳәалон алитературатә критикаҿ иара ԥсыҽуп ҳәа. Аха ҳара ҳҿы илитературоума, имузыкатә ҭҵаароума, иҟазаратә ҭҵаароума, ижурналистикатә ҭҵаароума, зегьы аангыланы иҟоуп. Избан, узызҵаауада, мамзаргьы уара ухы уазҵаауазаргьы изыҟаҳамҵои? Иаҳԥырхагеи мчыс ҳәа. Уажәы ишәаҳауазар акәхап, абри акиносахьа иҭырхыз даара ирацәаны иалацәажәон. Шьоукы ихьааганы ирыдыркылеит, «Однажды в Абхазии» захьӡу. Ихьааганы ирыдыркылеит, ҳмилаҭ хдырра иаԥырхагоуп, ҳахьӡ, ҳаҳаҭыр иаԥырхагоуп ҳәа. Даҽа шьоукы ҳара ҳшыҟаҵәҟьоу аадырԥшит, убри ҳарак ҳанаҳәаны ҳхымҩаԥгашьа ҳԥсахроуп ҳәа. Аха агәаанагара ажәлар рҿы реибыҳәара азхаӡом, уи иазҟазоу, уи азы аҵара змоу, уи азы иазыҟаҵоу ауаҩы иҟнытәгьы иаҭахуп ахәшьара. Абас игоу ахырхарҭақәа зегьы рҿы аилкааратәи ахәшьареи азҭои аҭҵааратәи усура ыҟаӡам. Убырҭ зегьы анеиқәаҳԥхьаӡо аамҭазы ҳара иҳамоуп аҭҵаарадырратә институтқәа, ҳара иҳамоуп аҭҵаарадырратә усбарҭақәа, ҳара иҳамоуп академиа наук, урҭ зегьы ыҟоуп, аха убырҭ аус здыруало, гәҭыхас ирымоу, изҿуи, ҳара иаҳхаагои, ҳара ҳазҭагылои, абарҭ еиқәшәо, еиҿагыло, мамзаргьы зынӡаск нырра рымамкәан иҿио. Абраҟагьы иҟоуп апроблема. Убри аҟынтәи абри аидышшылара ҳәа исҳәаз саргьы саҿуп, уажәы еиҭасҳәоит, аха иаҳа иҟаҵатәу, изызхәыцтәу ҳәа сгәы иаанагара, иаарту, иҳамоу апроблемақәа рзыҳәан агәаанагарақәа реибыҳәара, абри ажәа, адискуссиа, аимак-аиҿак амҩаԥгара, ииашоу аԥшаара, аҳәынҭқарраҿы аиаша иахьашьҭам, дыҟоуп аҵарауаҩ дук, ус иҳәеит, аӡәы заҵәык иакәымзар, иадымхаргьы аиаша иҳәароуп ҳәа. Аха абри аиаша аҳәарагьы иабамҩаԥысуа? Иаарту зегьы злахәу, еиҳабыра-еиҵбыра иахьыҟоу аҿы имҩаԥысуа, ус иарку ҳара аидышшылара ахьымҩаԥааго имҩаԥысуа, уигьы акырӡа аҵанакуа. Иҩбахаз иуҳәо, иахаҵгыло, ақәҿызҭуа, иҟоума уҩыза хьаас измоу усбарҭа? Абри аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, аинтеллигенциа рыҩнуҵаҟа ирҳәо ахьаақәа, излацәажәо, иқәдыргыло азҵаарақәа, урҭ ирымоума ақәҿҭра, уи издызкыло, мамзаргьы издызымкыло, идимкылозар изидимкыло ахәшьара аҭара? Мап, ҳара зегьы ҳхала ҳаҟоуп. Иеиуеиԥшым аформақәа хымԥада иаҭахуп, гәҭыхас иҳамои, уи аӡбашьа шаабои, аиҭаҳәара, азҵаара, апроблема ақәыргылара. Хымԥада иаҭахуп, аҳәара мацара акәым, уи аӡбашьа аформақәа иаҳбои, мамзаргьы уи маҵурала знапы иану, убри шырбо. Избан акәзар, акультура усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоу иарбан дҵоу, иаартны икьыԥхьны уахаԥхьо, абри программа действий в сфере культуры, программа действий или национальная концепция в сфере экономики, в сфере культуры, в сфере образования. То есть, да, абарҭ, арҭ зегьы, иҟалап уи иарбанзаалакгьы адунеи аҿы икьыԥхьу апрограммақәа хҩалан иукьыԥхьыр ҟалоит, аха абри аԥсуа милаҭ гәаҵәа аманы, гәҭыха аманы иҟоу апрограммақәа. Урҭ иҟан исзымдыруазар, аҭамзаара шьҭасҵоит, аха ус. Аха ус еиԥш иҟоу апрограмма анубалак, уара узҿу аусурала сара сызлацхраареи сареи иҟасҵеи ҳәа ухәыцуа. Абыржәы иҟан арыцхә, аибашьра 30 шықәса ахыҵра. Аҳәынҭқарра уи иазгәарҭон, ҳазегьы ҳусурала ҳазхәыцуан абри аӡыргара, аилкаара, аҭҵаара, акьыԥхьра, аиҭаҳәара азы иҳалшо ҳәа. Аха абас абри арыцхә, аиубилеитә рыцхәқәа ракәымкәан, ихадароу амилаҭ проблемақәа азгәаҭаны, доусы иҳалшола азнеира амҩа аԥшаара ҳаламгакәан, ҳара ҳпроблемақәа хымԥада аӡәгьы изыӡбаӡом. Русеицура зегь раԥхьаӡа иргылан абри астратегиатә мҩа шылхтәу, абри ҳара ҳкультура иадҳәалан убри зегь раԥхьа игылазар ҟалап. Убри инадҳәалан абра зҵаарақәак анысҵеит, аамҭа шәцәызгозаргьы хәыҷык азин сышәҭар сышәзаԥхьоит, амала урыс бызшәала иҟаҵоуп, избанзар уи акьыԥхьра азыҳәаны иҟаҵан иара еиҳарак иахьатәи аилатәара ҟалаанӡа. Иахьӡуп иара «Некоторые аспекты и проблемы культуры современной Абхазии и пути их решения». В строительстве государства мы порой наивно допускаем, что кто-то за нас должен решать все вопросы безопасности и развития, тем самым не обращая внимания на существенно важные аспекты жизни нашего общества. Когда мы говорим о слабой экономике, о других социально важных вопросах, прежде всего мы должны выделить несколько аспектов первопричин. Иначе говоря, установить причинно-следственные связи происходящего. Ещё древний римский император Марк Аврелий говорил: «Несправедливость не всегда связана с каким-нибудь действием. Часто она состоит именно в бездействии». Именно бездействие часто порождает несправедливое отношение государства к обществу. Чтобы повлиять на происходящие процессы, необходимо всегда действовать. Идея строительства социально справедливого национального государства должно быть приоритетом для нашего общества. Однако нарастающее проявление социальной несправедливости в вопросах решения общегосударственных задач подрывают авторитет деятельности власти. Это порождает правовой нигилизм в обществе, так как общество начинает чувствовать несправедливое отношение к ней. Нигилизм, в свою очередь, порождает хаос. Хаос в политике порождает крайне негативные проявления, которые могут привести к непредсказуемым последствиям, которые, в свою очередь, могут привести к столкновению внутри гражданского общества. В политике государства есть два главных направления: внутреннее и внешнее направления. От внутренней политики зависит и внешняя политика. Здесь должны быть чётко расставлены акценты, должны быть обозначены приоритеты. Абхазия в этом плане, во всяком случае, во внешней политике определилась. Но есть существенные пробелы во внутренней политике, что, на мой взгляд, не даёт нам развиваться, как хотелось бы. Причин в этом вопросе несколько. Я подхожу к этому вопросу нестандартно и хотел бы в этой связи остановиться на некоторых из них. Первая причина, самая глобальная для нас, на мой взгляд, это то, что мы не учитываем философское понимание сущности абхазского народа при принятии тех или иных законов. Как бы ни казалось странным, это является основной причиной беспорядка внутригосударственного устройства. Абхазия не воспринимает навязывание в какой бы то ни было форме принцип давления сверху. Никогда абхазы не будут подчиняться воле царя при малейшем обнаружении с его стороны несправедливого отношения. Справедливость с точки зрения абхаза строится на философии совести. Совесть — важнейший фактор и суть его существования. Материальные блага для абхазов всегда стоят на втором плане. Так было всегда, надеюсь, так и будет и впредь. Потому что абхазы — это свободолюбивый, гордый, духовно-нравственный народ, который живёт по своему традиционному укладу жизни. А мы сегодня навязали чуждую их природе дикий рынок, который из-под ног выбивает все традиционные представления о природе и о сущности бытия. Нарушен национальный код восприятия мира, представления об Апсуара. В трудные минуты абхазы всегда обращаются к верховному богу Анцәа. У нас есть семь святилищ Аныха, через призму которых каждый абхаз строит свою философию к окружающему миру. Безусловно, цивилизация вносит свои коррективы в нашей жизни, но выбить из философии абхазов своё мировоззрение и не учитывать его в построении государства будет ошибочно. Ориентир с самого начала было заложено правильно и сакрально. Потому что основатель нашего современного государства Владислав Григорьевич Ардзинба прекрасно понимал суть и философию своего народа. К сожалению, мы часто не придаём этому должное внимание, и с этого момента начинается процесс разрушения духовного и культурного слоя общества. Можно спасти ситуацию, пока сохраняется генетический код народа, но наш культурный код серьёзно расшатан. Именно в культурном коде, сформированном базовыми ценностями нашего народа, произошли серьёзные неоправданные сдвиги. Наш век — век знаков и образов. Чтобы сложился образ Абхазии как хороший знак, мы должны пройти определённый продуманный путь развития. А пока что всё спонтанно и хаотично. Мы не сможем существовать без понятия Апсуара. Недаром в народе говорят: «Уара уаԥсуаӡами», для тех, кто отступился от понятия Апсуара. Такое обращение к человеку не только останавливало его самого, но и весь его род от морального отступничества. А человек, который отступился, должен был искупить свою вину, иначе он становился изгоем общества. Казалось бы, это средневековье, но неплохо было бы такие понятия закладывать в воспитании человека в условиях строительства современного государства тоже. Преступление должно быть наказано не только по закону, но и морально. Нет морали — нет ничего. Вседозволенность — вот что является первопричиной всех наших бед. Отсюда начинается хаос во всех отношениях, и в том числе и потеря родного языка. Фактически это означает, что абхазы теряют свою философскую сущность. Теряем свою сущность, а значит, и теряем всё. То есть мотивация для содержательного существования абхаза в опасности. Тогда кому оно нужно, это так называемое государство? Естественно, это влияет на психологическом уровне развития народа, создавая им дискомфорт. Да, комфортно жить все хотят, но что считать комфортом? Разве потеря родного языка является комфортом? Или потеря совести, чести и достоинства? Даже в советское время в идеологию закладывали эти извечные постулаты. А мы сегодня напрочь перестали об этом говорить, закладывая в молодые умы чуждые для нас понятия о сущности и природе человека. Дошли до того, что мы начали путать, где наш друг и где наш враг. А это уже напрямую связано с проблемой безопасности страны. Этот пробел идеологии, пробел в воспитании. Вторая причина — наука. Фундаментальная наука, как в области естествознания, так и в техническом и гуманитарном направлении. Здесь необходимо развернуть работу по реформированию и внедрению по фундаментальным наукам. Абхазия должна на уровне ставить свои амбициозные задачи по подготовке кадров и созданию новых лабораторий на основе уже существующих институтов кооперации с российскими институтами Академии наук. Наше сегодняшнее отношение к науке не может повлиять на развитие государства в нужном темпе и тем более обеспечивать задачи будущего. К этому вопросу надо подходить, как говорится, со всей серьёзностью. Слабая наука — слабое государство. Третья причина. На мой взгляд, которая существенно повлияла за эти 30 лет на развитие нашего общества, это поверхностное отношение к нашей литературе. Литература, именно литература формирует взгляды будущего гражданина. Мы должны понимать важность этого фактора, вообще важность литературы в целом, как главный носитель культурного кода народа. Четвёртая причина. Слабое знание истории и философии своего народа. Молодое поколение в основной своей массе не владеют элементарными знаниями истории, как истории Абхазии, так и мировой. Значит, плохо ориентируются в пространстве и времени. Пятая причина. Морально-нравственные ценности. Этот аспект формируется от тех вышеназванных причин. Пробел в одном из них, пробел везде. Значит, мы в этом вопросе многое уже потеряли. На это надо обращать особое внимание. Шестая причина. Права и свободы человека. Мы сегодня имеем общество, которое не совсем владеет знаниями о своих правах. Это тоже один из пробелов. Знание не только Конституции страны, но и других важных правовых актов и гражданских прав делает человека более свободным и полноценным членом общества. Раз так, мы должны внедрить в школьную систему образования правовые знания гражданина страны. Седьмая причина. Общая средняя подготовка школьного образования. Это отдельная тема, на которую необходимо обращать внимание. Возможно, мы должны будем посвящать не одно заседание теме образования в целом. Восьмая причина. Слабое развитие техногенной культуры, средств связи и коммуникации в целом, включая сюда и средств массовой коммуникации. Абхазия в этом плане пока блуждает между собственными коммуникациями и иностранными. Необходимо воспитать целое поколение людей, на которых будет опираться вся государственная машина техногенной отрасли. Абхазия должна иметь свой головной сервер, куда стекает вся информация и анализируется центром. Пакет акций, как говорится, в этом сервере должны держать руководители нашего государства. Именно в этой области необходимо наводить порядок и законодательно в первую очередь. Интернет стал главной площадкой, где формируется мировоззрение будущего гражданина. Весь абхазский ликбез, в кавычках, вылезла снаружи, демонстрируя всему миру свою ненависть друг к другу. Если учесть, что быт определяет сознание, то становится страшно. И это тоже наша современная культура, так называемая. В связи с этим на уровне государства необходимо регулировать контроль за безопасностью в этой области. Здесь надо подумать о создании нового министерства по техногенному развитию и коммуникациям. Министерство, которое целенаправленно будет развивать новую отрасль по цифровой подготовке страны. Одним словом, современное учение, базирующее на традициях и морали нашего народа, может послужить хорошим инструментом для построения справедливого демократического общества. Это повлечет за собой многие экономические и идеологические вопросы, без которого современное государство будет обречено. Девятая причина. Демографическая ситуация в Абхазии. Не стану статистические данные озвучивать, но скажу, динамика роста населения не может радовать нас. Если приписать сюда и состояние здоровья нации и смертности, то еще тревожнее становятся цифры, тревожные. Наркомания, алкоголизм и прочие пороки крайне становятся еще более тревожными сигналами. С этим надо бороться повсеместно. Должна быть государственная программа о борьбе с этими недугами. Десятая причина. Она вытекает из первой. Это культура нации. Необходимо выработать программу действия по сохранению и приумножению национальной культуры, без чего государство и люди не могут существовать в гармонии. Это комплекс мер по развитию культуры. В этой связи я предлагаю создать фонд национальной культуры или же можно будет создавать фонд культуры и демографии вместе взят. При наличии такого фонда мы можем реализовывать многие программы по развитию национальной культуры. Без решительных мер мы не можем повлиять на ход развития страны. Наше государство сегодня не сможет удовлетворить потребности современного общества по этим и другим причинам, которые я озвучил только что. Как бы нам трудно ни было, мы должны осознать, что без такого фундаментального подхода успехов в государстве не будет. Обобщая, скажу так: для успешного решения вышеназванных задач прежде всего необходима консолидация всего общества. Политические и общественные деятели в этом вопросе должны встать выше себя и своих амбиций. На уровне всех основных игроков, которые формируют общественное сознание людей вместе с интеллигенцией Абхазии. Интеллигенция должна сыграть свою важную роль в этом судьбоносном вопросе. Задача сохранения и приумножения абхазского государства. Если мы не справимся с этим, это приведёт нас в ближайшем будущем к краху абхазского государства. Поэтому необходимо не на словах, а на деле консолидировать всё наше общество, осознавая сложность современного мира. События, которые происходят в мире, не может оставлять нас равнодушными. Вся конструкция, на котором держался хрупкий мир, разрушен. Фактически идёт мировая война. Где завтра Абхазия окажется, зависит во многом от нас с вами. Очевидно, так праздно жить в этих условиях кощунственно. Мы должны сейчас поднимать, как говорится, боевой дух нашего народа и нашей армии. Здесь прежде всего это движение должен возглавить глава государства, от кого зависит будущее страны. Он должен проводить встречи со всеми субъектами общественной и политической жизни нашей страны. Надо понимать, что народ не мобилизован сегодня в духе своей, а это чревато. В этом направлении нам всем придётся работать консолидированно со всеми заинтересованными субъектами нашего общества во имя сохранения и возрождения нашего народа, нашей государственности. Союз интеллигенции Абхазии будет ставить и продвигать все эти и другие вопросы активно. Предмет разговора у нас один и тот же, что мы понимаем под понятием культуры, о которой, собственно говоря, рассуждаем. Вот ваш покорный слуга вместе с учёным, священником, химиком, физиком, лингвистом Павлом Флоренским считает, что высшим для культуры критерием является религиозное производное. Культура происходит от слова «культ», и воспринимаем мы культ как единство или единение небесного и земного, умного и чувственного, как это предлагает нам античный мир, духовного и телесного, как нам предлагает Запад или новоевропейская мысль, и в конце концов единство Бога и человека, как об этом говорит христианство. Для меня религиозное искусство — это высшая точка культуры. В начале 20 века предполагалось, как говорит отец Павел, некий такой первоакт жизни представляет собой культура, которая предопределяет, направляет всю совокупную деятельность человека, и практическую, и теоретическую. Это так называемая литургическая деятельность человека. Что такое литургическая деятельность? Литург, от греческого литургос, это общественный служащий. Позднее это государственный служащий, ещё позднее это церковнослужащий. Человек, который служит обществу. И напомню, что так в начале 20 века предполагалось, но гении потому и гении, что в конце 20 века и в начале 21 века эти интуиции отца Павла подтвердились. Учёные, изучающие архаическое сознание как сознание, нарождающееся в человеке и отличающее человека от животного, они говорят, что да, первое, с чем имеет дело человек, это сознание в человеке, это тело. Взаимодействие тела и духа или сознания — это и есть символ единства земного и небесного, умного и чувственного, духовного и телесного, Бога и человека. И вот в этом начало культуры, когда человек начинает воспринимать прежде всего собственное тело. Мы часто говорим, это уже хрестоматийное знание о том, что Абхазия — удивительная страна с богатой культурой, историей. Если с историей всё более-менее понятно, то вот относительно культуры всё не так просто. Христианство первым храмом человека именует его тело. «Ваше тело, — говорит апостол Павел, — есть храм Святого Духа. Согрешающий или оскверняющий тело согрешает против Бога. В принципе, все зачатки культуры также начинаются именно с этой парадигмы. С этого начинается христианская культура. Христианин — это общественный служащий, теург или литург, который объединяет эти постулаты, тело и дух, небесное и земное, в своей деятельности. Вот эта деятельность и предполагает то, что мы называем культурой. Теперь, что касается конкретно абхазской культуры. Абхазская культура в этом смысле — это многовековой опыт вот этой самой литургической или общественной деятельности человека. Аԥсуа — это литург, который является общественным служителем, человеком, который соединяет в культе, в творческом восприятии, в осмыслении, преобразовании жизни, в служении небесное и духовное, земное и телесное, божественное и человеческое. И вот, исходя из этой парадигмы, мы можем говорить, размышлять и осмыслять проблемы, вызовы, угрозы, вопросы культурной безопасности, приоритеты, требующие внимания, и так далее, и так далее. На самом деле, если так посмотреть, то культурные коды различных государств, помимо Абхазии, оно тоже расшатывается, расшатаны. Вот. Я был участником разработок культурного кода, можно так сказать, российского кода, вот, ДНК России по таким программам, под администрацией президента России. Такую программу она создала, и я был участником. Вот. И вот в этом культурном коде российском, да, мы там нашли такие базовые ценности, называется пентабазис, да, пять базовых ценностей: человек, семья, общество, государство, страна, да. Ну, по такой схеме можно было бы, можно и к нашей, вот, нашей проблематике подойти, код абхазской культуры, да, код внутриполитического поведения, внешнеполитического поведения государства, да, это очень важный момент, и с учетом всех вот реалий, которые есть сегодня. На самом деле эта тема достаточно должна быть разработана учеными тоже. Почему я так обращаю внимание вот на то, что безопасность культуры, да, его критерии, мы говорим вызовы и угрозы. Но как бы в этой теме и ответ тоже скрывается. Культура, безопасность культуры, вызовы и угрозы, оно как бы, культура без вызовов и угроз не может существовать. Если ему все благоприятствует, она не актуальна становится. И поэтому хорошо, что у нас есть вызовы и угрозы, с одной стороны. Ну, конечно, мы здесь по Тойнби, если будем рассуждать, Тойнби предупреждал, что вызовы и угрозы могут быть чрезмерно большими, да, интенсивными, и культура, и как и любое другое явление, и государство, и все, оно может не устоять, то есть сломаться может все, да. Но вот где-то, наверное, существует граница, где вызовы и угрозы, они могут быть как бы стимулом, да, развития культуры, а может быть и угрозой на самом деле. Вот. Являемся мы, находимся ли на такой стадии, какие критерии и что нам надо сделать, чтобы вот обуздать эти критерии или эти вызовы, действительные вызовы, а не мнимые иногда, да. Я вот конституционное право читаю в России, и там вопрос так стоит, в чем, есть ли вина Конституции вообще, если народ живет не так. Есть два направления конституционалистов. Одни считают, что если в стране что-то нехорошо, уровень и так далее, то виновата Конституция. Это одни сторонники. А вторая сторона говорит, Конституция ни при чем. А вот общество живет так, при том, что Конституция может быть идеально изложена. И вот расходятся две крайности такие. Так вот, а на самом деле в чем проблема? Проблема, оказывается, выходит так, что на самом деле, если в стране ничего не ладно, нет гармонии, нет всяких уровней жизни, можно еще чего-то, конфликтность высокая. Ученые больше склоняются говорить о том, что Конституция виновата. И вот пример чего. Вот в российской Конституции, это касается и нас тоже, там все говорится о портрете этого государства, что это социальное, что это правовое и так далее. Идеально написано, но ничего не сказано о том, как будет распределяться национальный доход во исполнении вот этих характеристик этого государства. Так и у нас. Вот мы можем сегодня сказать, какой процент из государственного бюджета выделяется на образование, культуру и так далее. Это очень важный момент, который вот мы, как бы обращаясь, если к Конституции, не все там, конечно, совершенно, оно и не может быть сразу, тоже понятно, что всегда, да, в Конституции могло бы быть сказано, что национальный доход может быть распределяться во исполнении базовых ценностей, базовых характеристик государства. И вот бюджет государства, если закон о государственном бюджете взять России, то ничего не сказано о структуре бюджета государства. Ничего не сказано. А скажите, пожалуйста, а как должно реализоваться те ценности, которые провозглашает Конституция? Ну, вот этот момент я хотел. Спасибо большое. Спасибо. Ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ажәлар имнеиуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт, ансамбль Шьараҭын адунеи зегь акәшеит, зегьы ирыкәшеит, убыс ааӡара ыҟан. Ҳарҭ ансамбль иалаз убысҟан ачарақәа рҿы ҳкәашар ҟалаӡомызт. Ансамбль далоуп ачараҿы ифаны, хәыҷык аџьабаа баны ушԥакәашо ҳәа иҟалаӡомызт. Ҳахьырдыруаз асценаҿ акәын. Ҳаишьыри даҳбондаз Кандид Ҭарба, Вова Кәарҷиа, абас иҟаз, Фазылбеи Ҟәыруа, ҳрыхәаԥшындаз ҳәа акәын ишыҟаз. Ҳашнеи-шнеиуаз аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳауит, аха иахьатәи уажәтәи аамҭазын исҳәарц исҭаху убри ауп. Ирацәахеит ашоу-группақәа. Изырацәахаз уброуп, нас исымҳәар саҭашәымҵан, сгәы иауӡом. Амамзаара закәугь сыздырам. Абра итәоуп, еиҳарак ирдыруеит. Ҳаҷкәынцәа бзиақәа, ҳансамбль аҿоума, Шьараҭын аҿоума, Кавказ аҿоума, Ерцахә аҿоума, аҟәыҵра иаҿуп. Изаҟәыҵуа хиуаак ахәыҷқәа рымоуп, ԥшьуаак ахәыҷқәа рымоуп. 1,5 ставкақәа иҟаз зегьы аарымырхан, ҳаиҟараны зегь 13-14 нызқь мааҭ роуеит. Атеатргьы иара убас иҟоуп ҳәа сгәы ишаанаго. Ирасҳәаран иҟои? Иахьа ԥшьуаак ахәыҷқәа змоу, бзагхеи ҳәа ажәак аасҳәар, саҟәыҵуеит лҳәоит. Абри 30 шықәса ирылагӡаны абыржә иахьа ԥшьымтәуп ансамбль ҿыц еиҿаҳкаауажьҭеи. Аҷкәын бзиа даҳзааит, Ҭаниа Валери, аусура бзиа избо. Апрограмма ҿыц ҟаҳҵеит. Ҭоуп ҳәа расҳәоит аиҳабыра, ҭоуп ҳәа расҳәоит, азал бзиа ҳзыҟарҵеит. Аколлектив аҿар бзиа зегьы ҳзааит, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп. Аха аконцерт аныҟаҳҵалак ашьҭахь ишԥаҟаҳҵари? Ҳазхаӡом иаҳауа рҳәоит, нас уигьы умҳәар ауӡом. Ачарақәа ртәы абра иалацәажәон. Ачараҿ иахьа унеир аҵкьыс, сымнеир иаҳа еиӷьасшьо аҟынӡа снеин. Аԥсуа ҭаца аагара ыҟаӡам, ашәа. Аҭаца данаарго атәы, иаразнак амузыка ихәмаруеит, хҩ-минуҭк, хә-минуҭк ашоу-группақәа ықәгьежьааны инаганы икәашоит, аҷкәын дыԥаны, дызусҭа издырам, аҷкәын инапы кны аӡӷаб дыргьежьны дкәашоит. Ус акәӡамызт ишыҟаз. Абра ак сҳәар сҭахуп. Бабахь Агрба ҳәа даҟан, дысзымдыруа ҳәа аӡәк шәыҟаӡам, Кәтол ақыҭан. Вова Агрба иаб. Вова Агрба иаб. Кәтол аныҳәара дуӡӡа ыҟан. Иҽы дақәтәаны, иуапа ишәҵаны, ихҭарԥа ихаҵаны, иҽы даалыбаны, амырзакан ашәырҳәа рҳәан. Амырзакан анаадырҳәа, иуапа аҷкәын инаган иааиркын. Ашьац ҟьашьыр ҳәа дшәаны, ҭынч, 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 акруг ааҵан, ииҭахыз даалыцкәашаны, лхы даагәзны. Абри ауп ҭынч кәашара. Ҳамоуп ҳара, ҭынч кәашарагь ҳамоуп, зегь ҳамоуп, еинаҳагӡарц. Исҳәарц исҭаху, иахьатәи ҳазҭагылоу ҳара ансамбль атәоуп исҳәо, егьырҭгьы ус акәым иахьыҟоу. Убранӡа ҳнеит ҳара абыржәы, аклассикоума, народный станокоума, акәашарақәа роума, ԥсышәала имҩаԥаҳго. Аконцерт ахь ҳцома, ԥсуаҵас аӡӷаб деилаҳәаны дыҟамкәа, шортик аӡәы илышьаҵа, нас аҭашәымҵан шәа шәҿы аиқәа, нас уажәы ачара аҟынгьы инеиуеит, уажәтәи аамҭа ус иҟалеит, аха абри аҵас ахьоуп ԥсышәала. Аарза ҳалгеи ԥсышәала ирымҩур иҳадырмкыло аҟынӡа амҩа иаша ҳақәгылоуп. Акультура, сара ишысыхьӡала, возделывать ҳәа иҟоу ажәоуп изхысуа. Ауаҩы идыррала иҟаиҵо, инапала иҟаиҵо, ишьапала иҟаиҵо, иааҟаиҵо зегьы абри ҳзинатәоу, ҳазхатәоу абри культуроуп. Зами, ҳаицәажәашьа, аформулақәа иҟоу культуроуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы соционорматив ҳәа, нормативная культура иҟоу иатәуп. Аха абарҭ зегьы иҳагу аадыруеит. Ус ами, Олег, сара сҩырц салагеит, изҩырц, аха сылабжышқәа ирбаӡом, амтәа исаҟәыҵит. Ииҳәақәоз ԥыҭк аҭак сҳәап сҳәан. Иаадыруеит зегьы ҳазлацәажәаша, ҳагәы иалоу ауп. Ҳаидашшылоит имҳәеи, ҳаибацәхьаӡеи, иашоуп уара. Аԥсраҟноума, абзараҟноума, ҳахьеибабазаалак ааԥын агаҿаҟны ҳаныҟоу, иароуп иаҳҳәо, ҳкультура аӡра ишаҿу, зегь раԥхьаӡа иргыланы абызшәа. Избан абызшәа? Избанзар, абызшәалоуп ишалаго иарбан культуразаалакгьы. Абызшәалагьы иӡуеит. Анцәа иумҳәан, абызшәалагьы иӡуеит акультура. Абри зегьы аадыруеит, иашоуп. Бзиара ишәзыҟалааит, ҳалацәажәоит, абра итәоу зегьы убриоуп ҳазҿу. Аха, иаша шәасҳәап, шәгәы иаламсын, уара иҟоу ҳалацәажәоит, ҵыԥхгьы ҳалацәажәахьан, сынтәагьы ҳалацәажәоит, уаҵәгьы ҳалацәажәар ҳаҟоуп. Излацәажәатәу убри иҳагу аҟаҵашьа атехнологиоуп излацәажәатәу. Абри аӡәгьы иҳаздырам, шәгәы иаламсын уара. Издыруагьы имҳәозар акәхап, значит, уажәы аамҭа шыҟоу ала, аиеи, иаҳагьы еилаҳар зҭахқәоугьы ыҟоуп аҳәынҭқаррагьы. Ацивилизациа ауаҩы акы инаҭоит, ҩба имнахуеит. Ус ауп ишыҟоу. Иахьа ҳара ҳкультура аба изныԥшуа иарбану зегь раԥхьаӡа иргыланы? Аинтернет ауп ҳкультура зныԥшуа. Аинтернет. Абри аинтернет аҟны иаҳәо ауп ҳара ҳкультура. Иарбан уи? Иаҳцәажәашьои? Уара зегьы ҳполитикцәоуп, зегьы ҳҭоурыхҭҵааҩцәоуп, ҳбызшәадырыҩцәоуп, литераторцәоуп, иаҳзымдыруа акагьы ыҟаӡам. Уара уи дызлацәажәаша ибзиан иидыруоуп. Даара имодахеит. Иаҳҳәап, имодахеит. Ижәдыруаз, сара апартиа салаӡам, акагьы салаӡам. Аха абри аԥсуа роума уара? Еиҳа апрезидент иакәым изызҳәо. Уара сара ишуасҳәап, зны-зынла убысҟак сызгәаауеит, уара абри уаҳа нкылашьас иамои? Иҟаҵатәуи? Сыздырам сара нкылашьас иамоу, аха абриоума ҳара ҳкультура? Иахьагьы уахагьы иеисаны, ну, ҳаисоит ҳара. Ҳаисоит, аисара ҳамоуп, абри ианеиԥхьыло ианыԥо ишеисо еиԥш абас ҳаисоит, еиҳа иӷәӷәаны изҳәо, иаҳа ицәҳауа аиҳабыра рзыҳәан. Абриоуп иахьатәи ҳара ҳкультура. Уара еиҭасҳәахуеит, аиҳабыра срыдгылаӡом, абааԥсы, ижәдыруазаап. Аха иаҳҳәап, иара аиҳабыра рганахьгьы иҟоу. Сами, урҭ рганахьгьы иҟоу. Урҭгьы аппозициа рзыҳәан ишԥацәажәо? Ашьа рҿыҵуеит. Еиԥшуп. Ашьа рҿыҵуеит. Ус иҳәатәума, иҟаҵатәума, абриоума ҳара аицәажәашьатә культура ҳәа иҳамоу, астандартқәа абриоума иҳамоу? Уара шәанаџьалбеит, шәуаазар, уара ақыҭа-қыҭаԥхьаӡа шәнеины алекциақәа шәрыԥхь уара. Уара шәаԥсацәаӡами, шәышԥацәажәо ҳәа рашәҳәа уара. Абас ак ҟаҵатәуп, қыҭа-қыҭала ицаны, сара ус сызҵаауазар, аизарақәа ҟаҵаны, уара шәанаџьалбеит, аԥсра ҳаҿуп, ишәымбаӡо, шәуааӡами ҳәа раҳәаны ажәлар, аха урҭ еилыркаауа сеидру, уара са сетнографуп. 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Аԥсны зегь сахысит қыҭа-қыҭала. Убысҟан сзыхцәажәоз ауаа, акы зхыҵуаз ауаа, убырҭ шцәажәоз аҵара рымаӡамызт. Абра сара, нас, Америка исрыцныҟәахьеит, ижәдыруазар акәхап, иџьаршьон ианаалак, иџьаршьон, изакәи арҭ, изакә уаауи, зегьы здыруа ҳәа, иџьшьаны, иахьа унеир узацәажәо ҳәа аӡәыр дыҟоума? Иҟоуп, иҟоуп. Мамоу, мамоу, иҟаӡам, иҟаӡам. Шамахамзар иҟаӡам. Уи сара хышықәса, ԥшьышықәса рышьҭахьгьы сныҟәақәеит. Иҟаӡам, иҟаӡам. Иахьа аҩыжәра иалагеит. Иаҳҳәап, ушԥаумбан, уара аҩы сыжәуам, сара сгәы ҽеим уҳәар, уаԥсуаӡам иҳәо. Абри аума аԥсуара ҳәа изышьҭоу? Еидырҳәалоит, еидырҳәалоит. Абри аума аԥсуара ҳәа изышьҭоу? Сара саланагалашәеит ҳәа сыҟоуп уажәыха. Иахьа шәызлацәажәаз атема ду, еиҭасҳәахуеит, иҳалшои ҳара? Аҳәароуп макьана иҳалшо, аҳәароуп. Аҳәара. Иаҳҳәаз џьаргьы инеиӡом, џьаргьы аӡәгьы иаҳаӡом. Инашәыгӡа, баша ацәажәараҟны иаанышәымкылан. Акультура мҽхакы убриаҟара иҭбаауп, иахьа шәалацәажәеит зегьы. Уи амҽхакы шыҭбаау арҵабыргуеит, 200 инареиҳаны аилкаақәа ахьыҟоу изакәызеи акультура ҳәа. Уи иаанаго иоуп, ара ииашаны иазгәашәҭеит, дасу имилаҭ культура иара имоуп. Иара ицуп, иара иазирҳауеит, иҭахызаргьы иҵааирҟәрыло. Иҟаҳҵарызеи, ҳхы шԥеиқәҳархари? Иҟоу аабоит зегьы. Аҿар рҟны аус зуа мыцхәы ижәбарҭоуп, мыцхәы иаабарҭоуп. Разнеишьа аабарҭоуп. Ачарақәа ртәы аҭыӡшәа ишәҳәоз сгәы иҭышәҳәаауеит. Аԥсуа чарақәа шамахамзар анеира сҭахӡам. Изтәу ҳаздырӡом. Иахьаанагаз ҳаздырӡом. Адгалара анаҳҳәа, аҵарадырра иазааигәоу ауаа, Нугзар, уаргьы иазгәоуҭеит, саргьы исҭахуп акык-ҩбак алагалақәа ҟасҵарц. Иахьатәи аҿар ранацәа, рабацәа, урҭ ицаз абиԥарақәоуп. Иааиуа, иаҳзеиҿкаар, абарҭ рыла ҳалагап. Иҟаҵатәузеи? Абиԥарала аҵарадырра аимадара ахәыҷбаҳча инаркны аспирантура аҟынӡа. Иҟоуп ахәыҷбаҳча, иҟоуп аиҵбыратәи аклассқәа, педагогикатә факультет ҳамоуп, иҟоуп аиҳабыратә аклассқәа, иҟоуп аспирантура. Абарҭқәа зегьы еимаадарц азыҳәаны, сара сгәанала, сара исҳәо уи хымԥада иахәҭоуп ҳәа адгалара ҳасабала исҳәарц сҭахуп. Иалаҳхып аҵарауаа, апрактикцәа алаҵаны, абызшәадыр далаҵаны, аԥсихолог далаҵаны, акультура аусзуҩ адырра атеориала издыруа далаҵаны. Олег Несторович, уара уаҟара уи акультура аганахь аҩра аӡәгьы иҳамаӡам, абра иаатәоу убри аҟынтә. Абри аҩыза агәыԥ ааҟаҵаны, инеилатәаны иазхәыцны, программа ҳасабла, апрограммақәа ахәыҷбаҳча рзыҳәан, апрограммақәа аиҵбыратә аклассқәа рзыҳәан, апрограммақәа аиҳабыратә аклассқәа рзыҳәаны. Аха аус ауа. Еилацәажәаны, зныкымкәа, рҩынтәымкәа, рхынтәыкәа, жьыӷьырҩа икылхны апрограмма ҟаҵаны, нас астол гьежьома, телехәаԥшроума, иазыӡырҩны, иазхәыцны, еиҭах исҳәарц сҭахуп, рацәак иԥшӡамзар ҟалап исҳәо, аха ажьыӷьырҩа икылхны апрограмма ҟаҵаны инаганы ахәыҷқәа ианрыдыргала, издыруа астудент ҳара дҳааӡароуп. Убри астудент аҩбатәи апрограмма неиҩсаны ахәыҷбаҳчаҟны ирызҭо ҳара иҳамоуп. Ахәыҷбаҳчаҟны аус зуа, зуша астудентцәа иахьа аҵара дҳарҵо. Аиҵбыратәи аклассқәа рҟны аус зуша ауниверситет аҟны дҳааӡоит. Ҵара иҵоит 4-5 шықәса. Егьирахь аиҳабыратә аклассқәа рҟны ашкол аҟны аус зуша апедагогикатә специалистцәа аҵара дзырҵо ҳара иҳамоуп ауниверситет аҟны. Ус акәзар, ҳнапы ианызаапеи? Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ихьанҭоу, абри аексперт гәыԥ иԥшааны, дыррала, ҵакыла, хшыҩла, ԥсуала, нас, аԥсуа цәа хамкәара акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Абас апрограмма ҳзышьақәыргылар, абарҭ изызҳауа ахәыҷқәа, абри, нас, аԥсуара, акультура, аседра, абри иаашәҳәаз зегьы, уи иаанагаӡом 100% зегьы шьҭыркааит ҳәа. Аха раԥхьаӡа 5%, нас 10%, нас 15%, абас ирылаҳааӡо, ирылаҳааӡо, ирылаҳааӡо ҳҿынаҳхар, издыруада иахьа ҳазлацәажәо? Иахьа иаашәҳәаз зегьы иашоуп, аха аурыс иҳәашьа всё со знаком минус. Издыруада плюсгьы дәықәлар? Абраҟа нас сара стәала исылшоз ахәыҷала ус еиқәысԥхьаӡеит. Араҟа иҟазароуп аҵарадырра. IT технологи даара пату ақәсҵоит, даара иахәҭоуп, аха уи адагьы иҟазароуп аҵара. Уи адагьы иҟазароуп абызшәа аҵара, аҭоурых аҵара, акультура аҵара. Уи зегьы аиҿкаара, аҵарадырра, Минпрос ҳҳәоит ҳара, урҭ рнаҩсан. Исҳәарц исҭаху, ЮНИСЕФ аа зегьы ижәдыруеит, нас иахьа НПО пату рықәым, егьим икыдцалан ирымоуп, аха ЮНИСЕФ ашколқәа рзыҳәан иҟарҵо даара ирацәоуп, Русҭам Аншба дыздыруа зегьы шәрацәаҩуп. Абарҭ рҩызцәа апроектқәа раион цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа аҵарадырра аҟәша, ақалақь аҟәша аҵара министрра ишьақәдыргылароуп абри ҳазлацәажәо апроблема азыҳәан. Академиа наук ҳамоуп, абни ҳамоуп, ауниверситет ҳамоуп, аспирантурақәа иҭәуп. Уара аԥсуа культура иазкны аҭҵаара. Олег Несторович, уара уаҟара абри, нас, напхгаҩык иаҳасабала изоураны иҟада? Избан изҳамами? Убри аҭҵаара ҟалар, убри еиҭызҵаауа дҟалар, убра диссертациа хьчара ҟалар, уи ҵәатәышьаҟны иалагылоит абри иаҳҳәаз агәыԥ ду аҟны. Абас ала, нас, зегьы ҳгәы былуеит, зегьы иаҳҭахуп, аха сара исҭахуп шьаҿа хәыҷӡак иҟалап, нас, ицәгьазар убри ашьаҿа ҟаҵараха, абас шьаҿак анааҟаҳамҵа, ацәажәарыла ҳхы ҳзеиқәырхаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы иаахҵәаны иаҳҳәозар, аԥсуа атеатр аҟны хәыҷӡак аҭагылазаашьа цәгьоуп. Избанзар, акы исҳәарц исҭаху, абас 4-5 шықәса ҵуеит, атеатр ахудожественный руководитель ҳәа дыҟоуп. Убри дҳамаӡам. Уи даныҟамлакгьы, атеатр аҟны еиҟәрала ҳаиҟоит, избан акәзар, рызынтәыкгьы режиссиорцәахар рҭахуп, рызынтәыкгьы гамлетцәазар рҭахуп, рызынтәыкгьы Отеллоцәазар рҭахуп. Убри гәаҭаны икылхны иҟазҵо дыҟазароуп. Аҩбатәи азҵаара, абыржәы атеатр аҟны аҿар рааӡара. Сҳәашьа хәыҷык иҽеимзар ҟалап, имчызар ҟалап, аха иахьа аиҳабыра машьынак иаархәо ҳамазҭгьы, ҳарҭ шықәсык ԥшьба-хәба спектакль иқәҳаргылон. Астудиа ҳартыр ҳҭахуп. Ҳара иҳамоуп аҩныҵҟа арежиссиор, Бразилиа, Рио-де-Жанеиро аҟны атеатральнатә институт аҟны ҩышықәса актиорское мастерство аҵара дзырҵоз Адгәыр Ковиа. Убри нас сынтәа иамуит, аха ҳара ҳгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа ауниверситет аҟны убри еиԥш астудиа аартны ауаа аҵара дырҵаразы. Атеатр аҟны аус зуа абаҩхатәра имазароуп. Уи иуԥшаароуп, уи ус иаразнак унадхаланы иҟалаӡом. Маикоп ақалақьи 150 нызқь ауаа нхоит. Убра ирымоуп ҩ-театрк: адыгьцәа ртеатр, аурысцәа ртеатр. Ҳара, уажә уи сыбжьы рдыны исҳәаӡом, абри Аԥсны иқәынхо ауаа зегьы, ҳара иҳамоуп аԥсуа театр, ҳәынҭқарратә театр, аҿар ҳәынҭқарратә театр, Тҟәарчалтәи атеатр, аурыс театр. Урҭ рызынтәыкгьы алуфахәы рҭахуп, урҭ рызынтәыкгьы аспектакль ҟарҵароуп, адекорациа ҟарҵароуп. Иахьа атеатр анкьа изыҟаз еиԥш, ҳарҭ амашьына ҳамаӡам, аспектакль ҳамазаргьы, ақыҭаҟны ауаҩы дзааӡом, излеибо аиҳабыразы. Цхыраара аҭахуп аԥсуа театр, амилаҭ театр еиқәҳахар ҳҭахызар. Ари азҵаара даара ихадоу зҵаароуп. Аха, ишоу шәасҳәап, аҳәынҭқарра мацара акагьы алшаӡом. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ажәлар роуп. Аҳәынҭқарра аҟны аус зуа, аҳәынҭқарра захьӡу ҳара абра еидтәала ҳауп. Иахьакәзаалакгьы иҟоуп ахеидкылақәа, иҟарҵаша здыр, аҳәынҭқарра дуцхраауеит, ахыбра уиҭар ауеит, иахәҭоу амал, аԥара уиҭар ауеит, аха уа иҟауҵаша аҳәынҭқарра иазыҟаҵаӡом. Аҟаза иидыруа аҳәынҭқарра издыруа зегьы ыҟаӡам. Аӡәы аекономика аганахьала дыӷәӷәоуп, егьи даҽа аганахьала, аха аҟаза аганахьала иҟоу шәаргьы азҵаарақәа ақәшәыргылозароуп. Азҵаарақәа. Ацәажәара мацара акәӡам, азҵаара ақәыргылатәуп, иахьа абра аидгылара лҵшәак амазароуп, абра еизганы зҵаарақәак иӡбатәу абас шәааидтәалан, нас аҳәынҭқарра иалшо ак жәбап, иалымшо ак жәбап, аха ҳара ҳахьнаҳшәо удыруама, ҳара иахьа иҳамоу абиуџьет ҳашьцылеит. Даара ихьысҳау биуџьетуп, иахьа ҳҳәап, 11 миллиард роуп Аԥсны иамоу абиуџьет. Аҳәынҭқарра дуӡӡа. 11 миллиард рҟынтәи 4-5 миллиард, жәдыруеит, атәым ҳәынҭқарра ҳацхраауеит. Уи адагь ацхыраарақәа ҳамоуп. Ари аҩыза абиуџьет ала ҳзыӷьацаӡом. Ԥхьаҟа ҳазцаӡом, ҳқьабз иаҳзеиқәырхаӡом, аекономика аганахьала ԥхьаҟа ҳамцар, акагь ҳзеиҿкааӡом. Ижәдыруазаап, цифраны ишәасҳәоит, нас иахьа 6000-ҩык ауаа ыҟоуп акьыба зыхьуа, цхыраара зҭаху, аҳәынҭқарра ацхыраара. Аӡәы ихәышәтәра иаԥсоуп 800 000 мааҭ. Ахәшәқәа шаҟа рыхәцәгьоу жәдыруеит. Иахьа абас сынхықәгыла-аахықәгыла исҳәоит, аамҭа зызгар сҭахӡам, 4000-ҩык аҿар арра ицараны иҟаз рхы цәыргеит ар аԥсацәа. 500-ҩык арҵаҩцәа агуп ашколқәа рҟны. Ҳара ахәыҷқәа ҳжоит аҵара дҳарҵоушәа ашкол аҟны химиа зҭиуа дыҟаӡам, физика зҭиуа дыҟаӡам, деинҳам, аԥсшәа бызшәа иҳарҵап, ҩ-бызшәак ҳҳәап, ҩ-зҵаарак ыҟазаап, анхаҩ бзиа дҳааӡоит. Арахә ныҟәгашьа здыруа ақыҭаҟны иаанхо уаҩы дзаҳжьои аҵара иаҳҭозшәа? Аҩыза агхақәа ҳамоуп, абри зегьы нтәарак ҟазҵо ҳхьысҳароуп. Иахьа шәуӡаанӡа ишәҳәон, 12 нызқь ҳәа уи аус изуӡом. Аус иуӡом. Иахьа ҳара хәыҷык, ама даҽакала абри аҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьа, ҳара иахьа убри азы аполитикатә культура еиҿаҳкааит, ацәымӷ зырҿио. Ҳара еиҳа-еиҳа ҳаицәымӷхо ҳаауеит. Абри азы ацәымӷ ахьыҟоу, абри азы аиҿагылара ахьыҟоу аӷьацашьа ҟалаӡом. Иааҟарҵалакгьы аӡәы акы иҭаӡалакгьы, ма сара даҽа гәаанагак сыроуп ҳәа аӡәгьы имҳәаӡац макьана. Иара уалс ԥшьас имоу аҿагылара. Иааҟарҵалакгьы даҿагылароуп. Абриоуп ас ҳара ҳзыӷьацаӡом хәыҷык, абри Валери Леонидович ҳәа ииҳәаз даара исгәаԥхеит, абас еизаны аинтеллигенциа ҳаиццалап аиҳабыра рҟынтә, егьи ақыҭақәа ҳрацәажәап ауаа. 13 ҽнак Лыхнашҭа, жәдыруеит, нас, аиԥылара убри иҟарҵаз еиҿыркааз саҟан. Аиаша шәасҳәап, ну, даара сеигәырӷьеит. Макьана ҳаԥсуарагь мыӡӡац, аԥсуа хымҩаԥгашьа мыӡӡац, абри зегьы ахьыҟоу ҳқыҭақәа рҟноуп. Абри ақыҭа иалҵыз ауаа аҿар роума, ахәыҷқәа роума, рхымҩаԥгашьа, асасдкылашьа, рцәажәашьа, аԥсуара мыӡӡац, аԥсуара ыҟоуп, аха аԥсуара ацхыраара аҭахуп, аԥсуара адгылара аҭахуп. Абри зегьы еиқәҳархароуп, убри еиҳау ахықәкы ҳамаӡам ҳара. Аха иахьа ҳара аҽԥныҳәа еибаҳҳәо акагь ҳзыҟаҵаӡом, зегь ҳаидтәалан ҳахшыҩ еилаҵаны ҳазхәыцроуп, иҳалшо, иҳалымшо, абри иҳалшо, иҳалымшо рҳәаа ахьыҟоу абригь ҳдыруазароуп. Убри азыҳәан ҳара иахьа хәыҷык економика шьҭаҳамхыр, иҵегьы, са ус сҳәоит, нас, сара хәыҷык абри економика аганахьала џьабаа збахьеит, егьи здыруеит, иахьа акы ҳазбарц, атеатроума, акультуроума рганахьала ак ҳазбарц азыҳәан, ԥхьа ҳаӷьацарц азыҳәан, 60 миллиард еиҵамзароуп. Ҳара иахьа убри азы аекономика еиҿаҳкааит, абра Хатуна лхаҵкы сааит, аиаша анылҳәа ргәы-ааиргәаԥхаӡом, мы государство банкрот. Абас лҳәеит, аха аиаша уҳәар бзиами, ухы ужьар аасҭа. Ҳара ҳахьыӷәӷәахо ҳхжьараҟны ҳаӷәӷәоуп. Иҟам-ианым ҳҳәоит, аха ҳара иахьа ҳҭагылазаашьа хәыҷык абри адыԥшылара аҟынтәи ҳхы ҳазныҟәгахь ҳаиасыроуп. Ҳхы ҳаидымкылар, заԥхьа игылоуп аԥсуала ихәыцуа, аԥсуа бызшәа здыруа, ԥсыуала зхы мҩаԥызго ауаҩы ус дзыҟалаӡом иахьа ишыҟоу еиԥш, иахьа ҳара ҳаԥсуара ҳацәҟьалеит. Иура, аиаша иҳәоит, ԥсышәала ицәажәаӡом, но саргьы аус ахьызуа жәдыруеит, ԥсышәала ицәажәо даара имаҷуп. Ԥсышәала ҳазцәажәаӡом. Ԥсышәала узацәажәо уаа ыҟаӡам, унеиргьы астол аҟноума ажәит ҳәа, са санхәыҷыз, ушьҭа сыҽхәарц исҭахӡам, ари џьаргьы ишәымбан, иацы иласҳәеит, априказ лырмазеиуеит, администрациа аҟны аԥсшәа зымдыруа аӡәгьы днеиӡам азин имаӡам. Уи бзиоуп, ҽаџьара дыргааит, аха администрациа, ҳҳәынҭқарра администрациа аҟны аԥсшәа ззымдыруа иусхәылара. Иззымдыруа дыҟазаргьы, ҩышықәса, хышықәса иҭатәуп аҿҳәара, изымҵар наҟ днаскьагатәуп. Избанзар, ҳа зегь ахьыҟоу аиҳабыра аҟны уа аԥсшәа ыҟамзар, ԥсышәала узымцәажәозар, аԥсшәа умаҳауазар, нас ҳазҿу закәу? Уи са просто ҳзыҳәаноуп изысҳәо. Изхысҳәаауа уи ала схы ӡырызгарц акәӡам, аха дааит, лыжәла ыҟоуп, лыхьӡ ыҟоуп, лыԥшра ыҟоуп, исҳәом уажәы, ԥсыуаӡам, ама аӡӷаб ԥшӡа аҵара бзиа лымоуп. Аԥсшәа лыздырӡом. Илҵаат, неа, всё. Апаспорт акәӡам ауаҩы ԥсыуас дҟазҵо. Ауаҩы, ҳара иаҳҳәоит аген, да, аген акәӡам, агенетика акәӡам аус зуа, ауаҩы аԥсуа ашьҭра бзиа иманы атуземеццәа дрылааӡар, туземецхоит. Абра аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп, сформировать абхазскую среду. Только в среде будет формироваться личность. Абри ҟаҳамҵакәа, аԥсуа еиҿаҳамкаар, аԥсуа хымҩаԥгашьа уажәраанӡагьы шәҳәоит, амыцхә сҳәаӡом, шәҳәаз даара ибзиоуп, абри са сшәыҳәоит, иааизганы, абри уара иуҩызгьы егьигь нас ҳашьҭан, хык иқәаҳҵо, ҳара ҳаидгылан, ҳаицәажәо абас иҟаҳҵап, ҳаԥсуа қьабз пату ақәаҳҵап, ҳаԥсуа қьабз ӡыраҳгап. Ҳа иҳамоу аҿырԥшыга ҳҳәап, амилаҭ ҳқьабз, абри ҳдин, ҳаԥсуара, ҳаԥсуа хеиҵгылашьа, иара ҵакыс иамаз зегь цәыругар, даара иҵаулоуп афилософиа. Ҳҳәап, аԥсуа иаҟара ҳҳәап, аԥсы ҳамҳәо, аԥсы — это душа, это тонкий мир. Аԥсуа иаҟара ажәа аԥсы ӡәыр ихы ирхәома адунеи, са исымбаӡац. Ҳара иаҳҳәаӡом, ақырҭуа иҳәоит дедамица. Ус ами, аурыс иҳәоит родина, там, где родился. Ҳа иаҳҳәоит ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсы ахьыҟоу адгьыл. Ауаҩы акы иҭахызар, ма ԥсыцәгьа рҳәоит, ма ауаҩы бзиаразы уԥсаҭа шкәакәахааит рҳәоит. Сабду иаб мҳаџьырра дыҟан, данааи, саб иаҳәшьа ус лҳәон, ииулакгьы иԥсы ааигеит, ицәа-ижьы лымҳәаӡеит, иԥсы ааигеит, ииулакгьы иԥсы игеит. Шәазхәыц, ари иаҵанакуа иоуп, даара ҷыда адырра, аԥсабара иазааигәан аԥсуаа. Аԥсабара адырра рнаҭон, аҵара рнаҭон, абри рхымҩаԥгашьа убри акәын. Сабду дақырҭуан, аха данаауаз есымша иџьеишьон. Ҵарада хшыҩ змоу ауаа абрада џьаргьы исымбаӡац иҳәон, ишԥахәыцуеи, ишԥацәажәо, рхы шԥамҩаԥырго ҳәа џьашьатәыс ирыман, ҳара абри зегьы нтәарак иахьа ҳагәҭасит, интернет ҳиааины ҳаҟоуп, шәхаҵкы сцааит, аха убри ҳазиааиша амчгьы Анцәа иҳаиҭаат. Иҵегь аамҭа згарц сҭахым, абри шәызлацәажәо азҵаара даара ихьаа зҵаароуп. Абри аҟара ҳара иҳаман, абри ҳхәыҷқәа уаҵәы абри ҭабуп ҳәа ҳарҳәома? Иахьа ҳзызхәыцша даара ирацәоуп, уигьы еилкаауп, амалгьы аҭахуп, агьи аҭахуп, аха зегьы ҳхы еидкылан ҳазнеир, абри иҟоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны аӡәы ҳаиҿагылар акәым, абри иҟоу аҭагылазаашьа ҳарҽеирц ҳхы еидаҳкылар, лаҵшәа ҟалоит ҳәа агәра згоит. Иахьатәи ашкол ари, ашколтә система аҟны, абри ҳмилаҭ культура рылазааӡо акакәны иҟоуп, акакәны аӷьыра ҟазҵо, усгьы ҳҳәаргьы алшоит. Аха азҵаара ықәсыргылар сҭахуп, иҳамоума иахьатәи аԥсуа школ? Иабаҟоу уи аԥсуа школ? Иахьа абри ҳмилаҭтә культура ӡрызго, иахьа ҳмилаҭ культура рылазааӡо, иахьа аԥсуацәа ихазҵо хәыҷы. Ус абри статистикала зныкымкәангьы ара сықәгыларақәа рҟны ишәсырбахьеит, 58 ашкол, аԥсуа школқәа ҳамоуп. Урҭ рҟынтәи 86 школк ақыҭақәа рҿы иҟоуп. Нас ақыҭақәа рҿы иҟоу ашколқәа шәа ижәдыруеит ус, нас зны аус руошәа, класск аҿы ҩыџьа, хҩык ыҟоуп, фҩык ыҟоуп. Ну, еиҳарак, аиашазы, уажәы аӡәгьы дсыргәааргьы сҭахым, аха лаԥшхырԥаразы аус хәыҷӡак аусура цоит. 12 школ ақалақь школқәа роуп. Ақалақь школ уи иаанаго иахьа абри алагарҭатә ахәҭа иҳамоугьы, уи шьҭа аурыс бызшәахьы ииасит иахьатәи аамҭазы. Избан акәзар, инеиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ԥсышәала ираҳаӡом, ирзеилкааӡом, ирзышьҭхӡом, убри ауп рыцҳарас иҳахьыз. Аҳәынҭқарра апрограмма ҳасабла ирзықәҳҵеит иахьа дара рҟны иахьатәи аԥсуа школ ҳәа, нас абри комплекс ҳасабла уа, нас абарҭ аҵара система ҟәшақәа зегьы еиднакылоит, еиҿыбаау иҟанаҵоит, стратегиак рымоуп, идеологиак рымоуп азыҳәан, аха даҽа иара ҵакылагьы аҽаԥсахуеит зынӡаскгьы, абри еиҳа, ҳәарада, абри аԥсуа бызшәа аԥыжәара аҭаны, нас, многоязычная школа, бызшәала рацәала иҟало ашкол ҳәа, убас, нас, уи ашкол адагьы иҵегьы, нас, апрофильтә классқәа роума, ас аума, аха зегь дароуп, аԥыжәара аҳҭар ҳҭахуп ҳара ҳмилаҭ культура, ҳбызшәа раԥхьаӡа иргыланы. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, абри иаҳҳәеит, абри шәа ишәҳәеит, нас, ҳаизеит, ҳаизааит, нас, зныкымкәан абызшәа апроблема, иашоуп, абызшәа апроблема иҳамоуп, аха зныкымкәан сара хаҭала сықәлақәа рҟныгьы исҳәахьеит, абри ҳара усҟан аҵара министрреи абызшәатә политикеи, нас, ҳаидыркылеит. Ну, ҳҭахыму ҳаидкылан. Нас ус ҳгәаанагара ыҟан, нас, абри абызшәатә политика ахьыҟоу, абызшәатә политиканы иҟаҵатәуп. Иара функциа хадасгьы иамои? Ус хәыҷык урысшәала абри, нас, еиҳа прикладные исследования там нужно было делать. На текущий момент, что они, чем, в каком состоянии сегодня язык, кто анализирует, кто исследует, кто делает прогнозы через какое-то определённое время. Мы должны это сегодня чётко понимать. То же самое, то есть сегодня я вижу, опять-таки, победила, ну, что вам сказать, победила дружба, если можно так сказать, в кавычках, в том плане, что сегодня опять это издательство абхазской литературы. Ну, хорошо, понятно, всё, пускай. Ну, без этих вот таких исследовательской базы, какой-то площадки у нас, мы ничего не сможем сделать, аурысшәа хәыҷык сеинагеит, аха зегь дара роуп. Вот мы с таким должны подходом. То, что мы с вами красиво здесь декларируем, говорим, это одно. Это правда. Должно быть государство, это должна быть концепция, это должна быть стратегия. Это чётко должны понимать, что за нашу культурную национальную безопасность отвечает это. Там есть исследования, там прогнозы и так далее. Сегодня мы, заходя в абхазскую школу, где формируется личность человека, должны чувствовать, что мы в Абхазии находимся. Шәнеи аҩбатәи ашкол ахь, шәнеи ахԥатәи ашкол ахь, иарбанзаалак школ. Иара аԥсуа цәахума? Уже аԥсуа школқәа ҭацәуа иалагеит. 14-тәи ашкол аԥсуа сектор ахьыҟаз идыркит. 13-тәи ашкол, уигьы аԥсуа школ, Ҷанба иҟоу, Ҷанба имҩаҟны иҟоу, уагьы шьҭа аркраҟынӡа инаҳгоит. Егьырҭгьы срылацәажәаӡом, егьырҭгьы ашколқәа. Иахьа абас, нас, шьаҿак ҟаҳамҵар, уа абри иара апрограмма иалаҳҵаз уамакгьы иагаӡом. Ҩышықәса, хышықәса абас иааихшаны иҟаҳҵеит, 200 миллионк рҟынӡа. Уи, это правда целый комплекс. Но мы должны вернуть доверие абхазской школы. Мы должны школу сделать очагом абхазской культуры сегодня и образования. Ҳара зегьы, саргьы саԥхьа снаргылан, урысшәала уҳәозар, сказители. Ну, ажәабжьҳәацәа ҳауп. Абри ҳазлацәажәо аԥсуара ҳәа иаҳҳәо, ҳазхыҽхәо, иҳамаз ҳәа иаҳҳәо, уажәраанӡа убри заҳҳәо, ҳаԥхьа ҳцаша ҳәа умҳәеи, Валера? Убри иҳамоу, убри атәы еиҭаҳҳәоит, аха иныҟәызго ҳәа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Сара усазҵаауазар, абри аԥсуара зегь раасҭа излашьақәгылоу аҟазшьақәа ами, нас, аҵасқәа, аҵас ҳҳәар иаҳа иашоуп. Аҵасқәа, убри ныҟәызго ауаҩы, убри аӡбахә зҳәо, убри ҟаларц зҭаху ауаҩы, урҭ аҵасқәа дрықәныҟәозароуп иԥсҭазаараҿы. Иԥсҭазаара, Аԥсны акгьы узыҵәахӡом, уара уԥсҭазаараҿы гмыграқәак ҟауҵо, ана аҵас ԥшӡақәа рыӡбахә уҳәо иауӡом, изамугьы, ҳара ҳҟны изамуа, абри изыцәгьахаз изамуа убри азыҳәаноуп. Иара ара ҳазлацәажәо азҵаара мацара акәым, иара аҳәынҭқарроума, егьума, зегьы-зегьы хыла-гәыла зегь ҳзеилоу, иҟазҵо дызусҭада, изҳәо дызусҭада? Уара аԥсуаа ус иҟоуп, ауаҩы данцәажәалак иԥшӡаны дцәажәеит. Данцәажәо, аҳ, уара заҟа иԥшӡаны дцәажәеи, егьи, уара нас игылангьы ддырҽхәар ҟалоит, даара хшыҩ аҵаны иуҳәоз ҳәа. Данындәылҵлак, абри иоума уара? Шәымӷьычын ҳәа ҳазҳәо ҳәа, ауаа иаҳа-иаҳа еицәахоит акәымзар, еиӷьхараны иҟаӡам. Аҿырԥшы ара баша исымҳәаӡеит, ара далилак слазҵааит. Идзырҵода? Ну, идырҵатәуп лымҳәеи, идзырҵо ҳазусҭцәада? Сара аҿаргьы шьҭа срызгәаауагьы ус саҟәыҵит. Ирхарои аҿар, идзырҵо ҳара ҳҽеимызт. Убри зегьы ари шәызлацәажәоз азҵаарақәа шьақәыргылашьас ирымоу ҳәа са сгәы иаанаго, абас еиқәыргылатәуп азҵаарақәа хԥа, ԥшьба, хәба, бара боуп ҳәа соуп, саҭамза. Хәба зҵаара зыда аҳәынҭқарра заҟамло, зыда жәларны изыҟамло азҵаарақәа хәба-фба ыҟоуп, иаҳҳәап, нас сара уи ус исыԥхьаӡеит, еиҳангьы изҳәо ыҟоуп. Убарҭ азҵаарақәа рхыԥара дызусҭзаалак анцәа иауа, анцәа ида, дызусҭзаалак аӡәгьы изын имаӡам, уалацәажәаргьы ҟалаӡом. Сара абри адгьыл азҵаарақәагьы ҳәа абарҭ еиҿакқәа, аимак-еиҿак ыҟами, нас иҭитәым, иҭитәым ҳәа. Уара шәалацәажәацыԥхьаӡа убри иҭитәӡам ҳәа зҳәогьы, иҭитәуп ҳәа зҳәогьы. Шәала иаҳа-иаҳа еицәахоит акәымзар еиӷьхаӡом. Уи алацәажәара ҟалаӡом, анцәа изыԥхьеит, анцәа иҳаиҭеит шәымҳәеи уи адгьыл? Анцәа изыԥхьеит, ҳәынҭқарра иаҳнаҭеит, уи алацәажәара ҟалаӡом ҳәа уалацәажәар ҟамло иҟауҵароуп. Ҳаҟны зегьы ыҟоуп, адемократиагьы ыҟоуп, акультурагьы ыҟоуп, зегьы-зегьы ыҟоуп, ажәытәтәи зегьы-зегьы ыҟоуп. Убри еиҿыбааны, иахьа иҟоу егьи убри еиҿыбааны акы ахьаҳкылсны. Ҵыԥх даара ирацәаны абри абызшәеи адемографиеи азы ақәгыларақәа ҟалахьеит. Шамахамзар, исгәалашәалоит, џьара итәаны, ҳабзиоуп, ҳманшәалоуп, ирҳәо зегьы башоуп, ҳаззахьеит, џьара ҳабзиоуп ҳәа зҳәаз сара исыздырӡом. Убри азыҳәан абас ирацәахар ақьаад, зегьы акоуп, ара ачынуаа иарҳәо, абни абри зегьы ҳамоуп, ус ҳәа аҳәынҭқарра ахада иахь. Ҳманшәалоуп, зегьы-зегьы ҳаиҿкаауп рымҳәо, аҵарауаа анеизалак, аинтеллигенциа анеизалак, мамоу, ас акәӡам ҳәа еиҿаирԥшуеит, ус уеизгьы-уеизгьы дамыхәаԥшыр ҟалашьа амаӡам. Убри азыҳәан ари баша аидышшыларан иаанымхааит, икьыԥхьны иҟаҵаны, ҳгәаанагарақәак нанҵаны, ишәышьҭы иахьаҭаху зехьынџьара, абри амаа зку, иахьа аӷәра зку абри азҵаараҿы, адемографиа ҳҳәама, абызшәа, акультура зегьы убри зехьынџьара ишәышьҭы, убри лыҵшәа анаахоит, ирацәаны, 10-нтә, 100-нтә, 1000-нтә иаҳҳәалар, џьара-џьара лыҵшәа ҟамлар ҟалашьа амаӡам, сгәаанагара абасоуп. Егьи зегьы ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, ҳаԥсы ҽуп, ҳабзиахароуп.